Nuair cheannaíonn tú budail uisce nó sú, nó nuair cheannaíonn tú toirí nó glossaí a bhfuil pleisteach tánaí mórthimpeall orthu, tá úsáid á bhaint ad as pleisteach éon úsáide. Ní úsáidir an pleisteach sin ach uair amháin, ach fána se sa timpeallacht I gcóir 500 bliain. D'fhéadfadh an pleisteach sin dul isteach san aigéan. Áit sa bhéadfadh se ainmhí a ghortú, nó d'fhéadfadh é a chur I líon na talún. Áit sa bhéadfadh se ceimiceán a scaoileadh isteach sa timpeallacht. Trí úsáid a bhaint as budail féidir iad a ealaíonn, málaí féidir iad a athúsáid, agus torthaí agus glossaí nach bhfuil pleisteach mórthimpeall orthu a cheannacht. Is féidir léinn pleisteach éon úsáide a dhéanann dochar don Phláinéad a laghadú.